அன்பர்களே, உங்கள் அனைவருக்கும் எமது அன்பு நிறைந்த வணக்கம். இன்று தென்றலே வருக இறுதி பாடல் போட்டி. நான் மட்டும் அறிவிப்பாளரா? இல்லை, என்னுடன் இன்னொருத்தர் வந்திருக்கின்றார். அவனை மகிழ்ச்சியுடன் மேடைக்கு வரவேற்கின்றோம். Ladies and gentlemen, my co-host for tonight. தென்றலே வருக என்னும் இறுதி பாடல் போட்டிக்கு வருகை தந்திருக்கும் உங்களுக்கும், தொலைக்காட்சியை காணோம் எங்கள் ரசிக பெருமக்களுக்கும் எமது உலங்கனிந்த வணக்கமும் நல்வரவேற்பும். வருக வருக, நல்வரவாகுக. Chers invités, téléspectateurs et tous ceux et celles qui nous regardent sur le net, nous vous souhaitons la bienvenue. Nous sommes en direct du l'Indira Gandhi Cultural Center for Indian Culture à Phoenix. Nous vous souhaitons de passer un agréable moment en notre compagnie. We warmly welcome the chairman of the MBC, Mr. Claude Narain. Mrs. Narain, the Director General of the MBC, Mr. Danjay Kalika, board members of the MBC, namely Mr. Devan Kupusamy and Mr. Yves Chan Kamlong, Mr. Sham Lekaz, Team Leader Human Resources, Mrs. Chung, Team Leader Finance and Marketing. The Chairman of Mauritius Tamil Temples Federation, Mr. Menon Mahdi. The Director, TravelMyMai.com, Mr. Seyom Rangasamy. The Chairman of the Mauritius Tamil Cultural Center Trust, Mr. Veeran Kumaran. The Chairman of Mauritius Tamil Speaking Union, Dr. Jeevendran Cheman. The President of Union Tamil de Maurice, Mr. Ganesan Annavi.
the President of Tamil League, Mr. Gurunathan Vaidilingam. அன்பர்களே, எந்த ஒரு செயலும் தொடங்குவதற்கு முன் நாம் இறை அருளை வேண்டுகின்றோம். இதுதான் தமிழருடைய மரபு. விநாயக பெருமானை போற்றும் வகையில் ஒரு நடனத்தை காண்பீர்கள். இந்த நடனத்தை தயாரித்தவர்கள் திரு இந்திரன் முனிசாமியும் மாலினா ஜகுரு முனிசாமியும். நாட்டியாஞ்சலி நடன இசை குழுவை சேர்ந்த மாணவியர்கள் இந்த நடனத்தை ஆடுவார்கள். Ladies and gentlemen, we shall now have a feast for the eyes and opening dance in praise of Ganesha, the god of knowledge and remover of obstacles.
We warmly welcome you all to the grand final of MBC Star 2012 Tindale Varuga Tamil Songs Competition. Tonight, by the end of our competition, we will definitely have our Star 2012. Those who are at the back, we kindly request you all to move to the both sides. Tindale Varuga இந்த இறுதி போட்டியிலும் எம்மோடு சர்க்கம் இசைக்குழு கலந்திருக்கின்றது. இசைக்குழுவை நாம் வரவேற்கின்றோம். The well-known Sargam Orchestra. வருக இறுதி பாடல் போட்டியில் 10 போட்டியாளர்கள் கலந்து கொள்கிறார்கள். ஆமாம், போட்டி என்றால் நடுவர்கள் இருக்கத்தான் செய்ய வேண்டும். ஆமாம், நடுவர்கள் மூவர் இங்கு அமர்ந்திருக்கிறார்கள். முனிவர் கேசவன் சொர்ணம், திரு சேயோ வல்லவன், திருமதி தனபாக்யம் அங்கணன். ஆமாம், இங்கு பெரும் கூட்டமாக கூடியிருக்கின்றார்கள் நம் ரசிகர்கள். எனவே போட்டியை அவர்கள் காத்திருக்கின்றார்கள். போட்டியை நாம் தொடங்குவோமா? ஆமாம் தேவன். காதலிப்பதற்காக காதலிப்பது மனித பண்பு, காதலிக்கப்படுவதற்காக காதலிப்பது தெய்வீக பண்பு. தெய்வீக பாடல் ஒன்று இனி இடம்பெறும். இதோ பாடல். விழிகளிலே விழிகளிலே புதிய பூ பூத்ததே. விழிகளிலே விழிகளிலே. It is a song of love, hope and prosperity. காதலுக்கு எல்லையுண்டா? இந்த காதல் பாடலுடன் வருகின்றார் கத்தபோன் ஊரை சேர்ந்த செல்வி விமனி முனிசாமி.
மனித வாழ்க்கை காதல் வாழ்க்கை என்று சொன்னால் மிகையாகாது. காதலை சொல்லுவதற்கு ஒரு நொடி போதும், அதை மெய்ப்பிக்க ஒரு ஆயுள் வேண்டுமே. கண்டு கொண்டேன் திரைப்படத்து பாடல் மூலம் இன்னும் அறிந்து கொள்ளுங்கள். What will be the answer to the question of love? Easy answer, silence. The answer is coming along with our next participant. எங்கள் அடுத்த போட்டியாளர் அன்பன் நாராயண பிள்ளை பெருமாள். இவன் தொய்காட்சி தேவூர் ஊரிலிருந்து வந்திருக்கின்றான். இவனை மகிழ்ச்சியுடன் வரவேற்கின்றோம். இல்லை என்று சொல்ல ஒரு கணம் போதும், இல்லை என்று சொல்ல தாங்குவதென்ற இன்னும் இன்னும் எனக்கோ ஜென்மம் வேண்டும். என்ன சொல்ல போகிறாய்? இதயமொரு கண்ணாடி உனது பிம்பம் எழுநடடி, இடுகாவும் சொல்லும் இடைகள் சொன்னடடி. கண்ணாடி பிம்பம் கண்டவன் கையில் ஒன்றும் இல்லையடி, கண்ணாடி மூஞ்சல் பிம்பமாடுதடி. நீ ஒன்று சொல்லடி பெண்ணே, இல்லை நின்று கொள்ளடி கண்ணே. இந்த வாழ்க்கையே விழுவில் இந்த புறத்தாலே உயிர் தரவே சொல்ல ஒரு கணம் போதும், சொல்ல தாங்குவதே
விழிகள் வந்த பின்னால் விழியாத இரவு என பூவாசம் வீசும் உங்கள் கூந்தலடி உலகம் எரிந்த பின்னும் இருளாக பாகம் இது கதிர்மணம் உங்கள் கண்களே பல உலக அழகிகள் கூடி மதம் கடவலம் பாடி மலரே என் கருத்தமல் எனக்கு புரியாத தேவன் அடிக்கடி தென்றலே வருக என கூறுகின்றோம் அல்லவா, அதை பற்றி சிறிது கூறுவீர்களா? ஓ, அதை பற்றியா? தென்றலே வருக இந்த தலைப்பு நமக்கு தந்தவர் யார் தெரியுமா? தமிழ்துறை தலைவர் பேராசிரியர் உயர்திரு அருணாசலம் புட்பரதம் அவர்கள். தென்றலே வருக இன்னிசை தருக என்னும் பாடலையும் பின்னணி பாடலாக கேட்டிருப்பீர்கள். இந்த பாடலை எழுதியவர் யார் தெரியுமா? நமது நாட்டு கவிக்குயில் பேராசிரியர் முனைவர் சிவன் திருமலை செட்டி அவர்கள். அவர்களுக்கு நன்றி செலுத்தும் வகையில் ஒரு கைத்தட்டல். நன்றி. பாடுவதற்கான இசை குரல் பெற்ற காதலன் அவன். பார்வையிழந்த கலைஞன் தன் குரல் வளத்தால் எந்த ஓர் அற்புதத்தையும் செய்ய தயாரானவன். அதுவும் தன் உயிர் காதலிக்கு பாடினால் பாரியும் கசிந்து பிளந்து பாலூரும். இசை என்பது மியூசிக். மியூசிக் gets a place of so much importance that it is compared to the divine grace. இசையை போற்றும் ஒரு பாடல் பாட வருகின்றவர் ஷெமெக்பொன்யே ஊரை சேர்ந்த திருமதி ராஜன்ரி கூத்தன் அவர்கள்.
இசைஞானம் அமுதம் போன்றது. காதல் நெஞ்சங்களை ஈர்க்கும். காதலியின் அன்பு ஆற்றல் மிக்கது. அதனால் அவள் வாழ்க்கையே மலர்கிறது. அடுத்து நீங்கள் கேட்க போவது ஒரு காதல் பாடல். இந்த காதல் பாடலை பாட வருகின்றவர் லெஸ்காலியே ஊரை சேர்ந்த செல்வி ராகினி காலிங்கன் அவர்கள். அழகான சூரியன்
The aim of this competition, organized by the MBC, is to create a platform to encourage new talents to promote language, music, and culture. மனைவி அமைவதெல்லாம் இறைவன் கொடுத்த வரம். காதலின் வேகத்தில் மனைவியின் அழகை வருணிக்கும் ஒரு பாடல். பச்சை மலை பூவே நீ உச்சி மலர் தேனே, ஆஹா என்ன வருணனே. Pachamala Puva is a charming folk song. It is a song sung with perfect emotions. We are pleased to welcome our next competitor, Mr. Goensami Kovilan Payandi, coming from Morosh Bobasa. பச்சமலபூவு நீ உச்சி மலத்தேனு குத்தங்குறையேது நீ நந்தவனத்தேரு. பச்சமலபூவு நீ உச்சி மலத்தேனு குத்தங்குறையேது நீ நந்தவனத்தேரு. அழகே பொன்னுமணி சிரிச்சா வெள்ளி மணி கிளியே கண்ணூரந்து தூரி தூரி. பச்சமல பூவு நீ உச்சி மலத்தேனு குத்தங்கொடையேடு நீ நந்தவனத்தேரு.
நட்பு வளரும் போதெல்லாம் சில சமயங்களில் காதல் உணர்ச்சிகள் வெளிப்படுத்தும். காதல் வெறியினால் தான் காதலிக்கும் ஒருத்தியை உள்ளங்கையில் மடித்து கைக்குட்டையில் ஒளிந்து கொள்ளும் அளவிற்கு திகழ்கின்றான் அவன். அலைபாயுதே திரைப்படத்தில் இடம்பெற்ற காதல் பாடல் இது. From the movie Alipayude, we are exposed to the subtlety of love again. But this time, from the simple gazing to the sharing of feelings. அலைபாயுதே திரைப்படத்து பாடலுடன் வருகின்றார் Saint Julien d'Outremont ஊரை சேர்ந்த திருமதி சிலம்பா சின்னன் அவர்கள்.
கண்ணே கலைமானே என்பது ஒரு தாலாட்டு பாடல். பைத்திய நிலையை அடைந்த ஒரு பெண்ணின் வாழ்க்கையை பற்றி கூறும் ஒரு பாடல். 3ஆம் பிறை படத்து பாடல் இது. எங்கள் அடுத்த போட்டியாளர் அன்பன் முத்துசாமி சாமிநாதன். இவன் பிரித்தானியா ஊரில் வசிப்பவன். இவனை வரவேற்க தயவு செய்து கைத்தட்டுங்கள்.
வாழ்க்கை என்பது ஒரு நீண்ட பயணம். மனித இனத்திற்கு அது ஒரு தேடல். அந்த தேடல் இருக்கும் வரை வாழ்க்கையில் சுவை இருக்கும். வாழ்க்கையின் வேரானது மிக ரகசியமானது. அந்த ரகசியத்தை காண அவசியம் அல்லவா? There is a lot of happiness derived in feeling. இன்னிசை பாடி வரும் இளங்காற்றுக்கு உருவம் இல்லை. துள்ளாத மனமும் துள்ளும் திரைப்படத்தில் இடம்பெறும் பாடல். இந்த பாடலை உங்களுக்காக பாட வருகின்றவர் கத்தபோன் ஊரை சேர்ந்த செல்வி இசைமணி வருஷா பொன்னன்.
ஓ நெஞ்சே நீதான் பாடும் கீதங்கள். இதுவும் ஒரு காதல் பாட்டு. காதல் கைகூட்டி வரவிட்டால் சாதல் என்று தோன்றும். ஏனென்றால் நெஞ்சமாவது மென்மையானது, அது கீதங்களை பாடும். With her musical and mesmerizing smile, she has paved her way to his heart. We are pleased to welcome our next competitor, Mr. Gurunaj Kachan, coming from Brazil. ஓ நெஞ்சே நீதான் பாடும் கீதங்கள், ஏனின்று நீர் மேலாடும் தீபங்கள். ஓ நெஞ்சே நீதான் பாடும் கீதங்கள், ஏனின்று நீர் மேல் ஆடும் தீபங்கள். ராகங்கள் சொல்லாத காதல் சந்தத்தே, ராகங்கள் சொல்லாத காதல் சந்தத்தே, சோகத்தில் தள்ளாடும் பேரே உள்ளத்தே, சோகத்தில் தள்ளாடும் பேரே உள்ளத்தே. ஓ நெஞ்சே நீதான் பாடும் கீதங்கள், ஏனின்று தென்கிளிதா நீ சொல்லும் மொழிதே, தென்கிளிதா நீ சொல்லும் மொழிதே, சங்கீதம் பொங்காது உன் சின்ன சிரிப்பில், சிந்தூரம் சிந்தாது உன் கண்ண ஜீவப்பில். என் ஆசை மங்கை என்னாலும் கங்கை, கண்ணீர் தாலாட்டினார். என் ஆசை மங்கை என்னாலும் கங்கை, கண்ணீர் தாலாட்டினார். ஓ நெஞ்சே ஓ நெஞ்சே நீதான் பாடும் கீதங்கள், ஏனின்று நீர் மேல் ஆடும் தீபங்கள். உள்ளக்கதவே நீ மெல்ல திறந்தா, உள்ளக்கதவே நீ மெல்ல திறந்தா, அந்நாளே பொன்னானா என் ஜன்மம் வீரியும், என் நாளும் கண்ணீரில் என் நெஞ்சம் நனையும். புத்தான முள்ளே பித்தான என்னே எப்போதும் முத்தாடுவார். புத்தான முள்ளே புத்தான என்னே எப்போதும் முத்தாடுவார். ஓ நெஞ்சே நீதான் பாடும் கீதங்கள், ஏனின்று நீர் மேல் ஆடும் தீபங்கள். ராகங்கள் சொல்லாத காதல் சந்தத்தே, ராகங்கள் சொல்லாத காதல்
குழல் இனிது யாழ் இனிது என்பதம் மக்கள் மழலை சொல் கேளாதவர் வள்ளுவர் வாக்கு. தத்தி தவழ்ந்து வரும் குழந்தையை பாராட்டி பாடப்பட்ட ஒரு தாலாட்டு பாடல். குழந்தை சிரிப்பினில் இறை அருளை காண்கின்றார் தந்தை. A child is being portrayed as a moon, a smiling moon. The father's raison d'être is his son. சின்ன சின்ன வெண்ணிலவே சிரித்து பேசும் வெண்ணிலவே என்னும் தலைப்பு கொண்ட பாடலை நமக்காக பாட வருகின்றான் எங்கள் கடைசி போட்டியாளர் யோகேந்திரன் சாமிநாதன். இவன் பிளேசான்ஸ் ரோசில் ஊரில் வசிப்பவன். தாயும்
Ladies and gentlemen, while the members of the jury will deliberate the results, we shall be entertained with our guest artists. அன்பர்களே, இனி நீங்கள் காண போவது கண்ணுக்கினிய ஒரு நாட்டியம், நாட்டுப்புற நடனம். ஆடுகின்றவர்கள் ஸ்டென்லே ஓசில் ஊரை சேர்ந்த தமிழ் நாட்டார் கழக பெண்மணிகள். Ladies and gentlemen, let us welcome the artists of Tamil Nattar Kazhagam. சொன்னா புரியாது, சொல்லுக்குள்ள அடங்காது, நீங்கெல்லாம் என் மேல வச்ச பாசம். சொன்னா புரியாது, சொல்லுக்குள்ள அடங்காது, நீங்கெல்லாம் என் மேல வச்ச பாசம். ஒன்னா பிறந்தாலும் இது போல இருக்காது, நான் உங்க மேல எல்லாம் வச்ச நேசம். மீன் நல்ல மைமா இடது வரா ஏலை சாயே மல மீனாட்சி அக்காம்பரா தூக்கிட்டா. வேலாயுதம் பேரு என் 10 விரல் வேலு, நிக்காகின்ற காலு கொட்டிருச்சுடா தேலு. சொன்னா புரியாது, சொல்லுக்குள்ள அடங்காது, நீங்கெல்லாம் என் மேல வச்ச பாசம். ஒன்னா பிறந்தாலும் இது போல இருக்காது, நான் உங்க மேல எல்லாம் வச்ச நேசம். கும்சா ஏ கும்சா ஏ கும்சா ஏ கும்சா. கும்சா ஏ கும்சா ஏ கும்சா ஏ கும்சா. தலையில் ஆடும் கரகம் இருக்கும், தலையில ஜனந்தான் இருந்ததில்ல. ஆறா தப்பு ஆட்டம் தான் இருக்கும், தப்பான ஆட்டம் நான் போட்டதில்ல. புலி வேஷம் போட்டுக்கிட்டு புலியாட்டம் ஆடிதுங்க, வேட்டையாடி மட்டும் நானும் வாழ்ந்ததில்ல. சண்டையில எம்ஜிஆர், சட்டையில ஐயனார், தில்லிருந்து வம்பு சண்டை போட்டதில்ல. கும்சா ஏ கும்சா ஏ கும்சா ஏ கும்சா. கும்சா ஏ கும்சா ஏ கும்சா ஏ கும்சா. வரப்பா மிதிச்சு ராப்பகலாம் உழைச்சு வாழுற ஜனங்க நம்ம கட்சி. இவங்க மனச சந்தோஷப்படுத்த தப்ப நீ செஞ்சாலும் ரைட்டு மச்சி. ஆடுகிற ஆட்டத்துக்கு கூடுகிற கூட்டத்துக்கு கையெடுத்து இப்போ நானும் கும்பிடுறேன். உங்க வீட்டு செல்ல புள்ள என்ன போல யாரும் இல்ல, உங்களை தான் எப்போவுமே நம்பிடுறேன். சொன்னா புரியாது, சொல்லுக்குள்ள அடங்காது, நீங்கெல்லாம் என் மேல வச்ச பாசம். ஒன்னா பிறந்தாலும் இது போல இருக்காது, நான் உங்க மேல எல்லாம் வச்ச நேசம்.
மனதை சிறகடிக்க செய்யும் உயிரே என்னும் தலைப்பு கொண்ட பாடலை இனி சுவைப்போம். Ladies and gentlemen, we welcome the winners of our Tamil songs competition for the year 2010 and 2011, Miss Virasha Goinda and Mr. Ruben Sadja on stage. வந்து என்னோடு கலந்து விடு உயிரே உயிரே என்னை உன்னோடு கலந்து விடு நினைவே நினைவே எந்த நெஞ்சோடு கலந்து விடு நிலவே நிலவே விண்ணோடு கலந்து விடு காதல் இருந்தால் எங்கள் கண்ணோடு கலந்து விடு காலம் தடுத்தால் எங்கள் மண்ணோடு கலந்து விடு உயிரே சுவாச காற்று வரும்பாடை பாடு உயிர் தாங்கு நான் இருப்பேன் மலர் கொண்ட பெண்ணை பாடாது போன மலை நீர் தீ குளிப்பேன் என் உயிர் போகும் போனால் துயரில்லை பெண்ணை அதற்காக பாடினேன் வரும் எதிர்காலம் முன்மேடு படிப்பாலும் பெண்ணை அதற்காக தான் பாடினேன் முடிவா அதையும் கை கொடுத்து விட்டேன் உயிரே இன்று உன்னோடு கலந்து விட்டேன் உறவே உறவே இன்று என் வாசல் கடந்து விட்டேன் நினைவே நினைவே உந்தன்
இக்கால இளநெஞ்சங்களின் அடிக்கடி வரும் ஒரு பாடல். Why this கொலவெறி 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 டி. இந்த பாடலை பின்னணி பாடலாக வைத்து ஒரு ஆட்டத்தை காணப்போகின்றீர்கள். ஆட்டத்தை ஆடுகின்றவர்கள் Saint-Pierre Modézéa Allemand, அருள்மிகு மாரியம்மன் திருக்கோவிலை சேர்ந்த பெண்மணிகள். Dear audience, now you will appreciate a modern dance under the choreography of Mrs. Malina Jagrup Munisamy. Your voice, I am singing song, soup song, flop song. Why they colaveri, colaveri, colaveri day? Why they colaveri, colaveri, colaveri day? Rhythm correct? Why they colaveri, colaveri, colaveri day? Maintain please. Why they colaveri a day? Distance moon color white background night color black. Why the colaveri day? Why the colaveri day? White skin girl heart black. Ice meet my future dark. Why this colaveri day? Why this colaveri day? Mama, notes எடுத்துக்கோ, அப்படியே கையில ஸ்நாக்ஸ் எடுத்துக்கோ. சரியா வாசி. Super Mama, ready? Ready? 1, 2, 3. Change over, Mama. Okay, Mama. Now tune change. Kaila glass, Only English. handle glass, glassless scotch, ice full of tear. Empty life, girl come, life reverse gear. Love, oh my love, you showed me power. Cow, holy cow, I want you here now. God, I am dying now. She's happy now. This is a fast voice. We don't have choice. Why this colaveri day? Why this colaveri day? Why this colaveri day? Why this colaveri day?
We shall now move on to the most important part of this competition, the prize awarding ceremony. We request the 10 finalists to come forward on stage, please. We kindly request Mrs. Malini Periyatambi, Director Malini Floral Design, Lalmati. Mr. Gurunathan Vaidelingam, President of Tamil League. Mr. Ganesan Annavi, President of l'Union Tamil de Maurice. Dr. Jeevandiran Chimman, Chairperson of the Tamil Speaking Union. Mr. Kumaran Veeran, President of the Mauritius Cultural Center Trust. Mr. Seyom Rangasamy, Director, Travel, MyMy.com. Mr. Menon Merde, President of the Mauritius Tamil Temples Federation. MBC board members, Mr. Devan Kupusamy, Mr. Eve Kam Chang Long, Mr. Danjay Kalikan, Director General of the MBC, Mr. Claude Narain, Chairman of the MBC, to come forward on stage to remit the prizes. We begin with participation prizes. Participation prize goes to Tiru Jeve Guruna Kachyon. We kindly request Mrs. Malini Periyatambi, Director Malini Floral Design, Lalmati, to offer the participation prize. Cash prize, 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Temple Federation. Cash prize, 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Cultural Center Trust. Shield offered by l'Union Tamil de Maurice. One book offered by Tamil Speaking Union. One day tour to Île-aux-Cerfs, plus one day tour on the west coast with dolphin watching, offered by Mr. Seyom Rangasamy, Director of Travel, MyMy.com. Cash prize, 3,000 rupees offered by MBC. Participation prize goes to Mr. Yogendra Saminathan. We request Mr. Gurunathan Vaidelingam, President of Tamil League, to offer the prizes. Cash prize, 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Temples Federation. Cash prize, 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Cultural Center Trust. Shield offered by l'Union Tamil de Maurice. One book offered by Tamil Speaking Union. One day tour to Île-aux-Cerfs, and one day tour on the west coast with dolphin watching, offered by Mr. Seyom Rangasamy, Director of Travel, MyMy.com,
Cash prize, 3,000 rupees offered by MBC. Our next participation prize goes to Miss Varushai Semani Poinen. We request Mr. Ganesh Nannavi, President of L'Union Tamil de Maurice, to remit the prize. Cash prize 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Temples Federation. Cash prize 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Cultural Center Trust. Shield offered by L'Union Tamil de Maurice. One book offered by Tamil Speaking Union. One day tour to ILOCF plus one day tour on the West Coast with dolphin watching offered by Mr. Seyom Rangasamy, Director of Travel, MyMy.com. Cash prize 3,000 rupees offered by MBC. The next participation prize goes to Mr. Saminathan Muthusamy. We request Dr. Jeevandiran Chemman to remit the prizes. Cash prize 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Temples Federation. Cash prize 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Cultural Center Trust. Shield offered by L'Union Tamil de Maurice. One book offered by Tamil Speaking Union, one day tour to ILOCF and one day tour on the West Coast with dolphin watching course offered by Mr. Seyom Rangasamy, Director of Travel MyMy.com. Cash prize 3,000 rupees offered by MBC. Our next participation prize goes to Mrs. Silamba Sinman. We request Mr. Viren Kumaran, President, Mauritius Tamil Cultural Center Trust, to offer the prizes. Cash prize 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Temples Federation. Cash prize 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Cultural Center Trust. Shield offered by L'Union Tamil de Maurice. One book offered by Tamil Speaking Union. One day tour to ILOCF plus one day tour on the West Coast with dolphin watching offered by Mr. Seyom Rangasamy, Director of Travel MyMy.com. Cash prize 3,000 rupees offered by MBC. The next participation prize goes to Miss Ragini Kalingan. We request Mr. Seyom Rangasamy, Director Travel of MyMy.com, to offer the prizes. Cash prize 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Temples Federation. Cash prize 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Cultural Center Trust. Shield offered by L'Union Tamil de Maurice. One book offered by Tamil Speaking Union. One day tour to ILOCF and one day tour on the West Coast with dolphin watching offered by Mr. Seyom Rangasamy, Director of Travel MyMy.com. Cash prize 3,000 rupees offered by MBC. Our next participation prize goes to Mr. Perumal Narayana Pillai. We request Mr. Menon Mahdi, President of Mauritius Tamil Temple Federation, to offer the prizes. Cash prize 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Temple Federation. Cash prize of 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Cultural Center Trust. Shield offered by L'Union Tamil de Maurice. One book offered by Tamil Speaking Union. One day tour to ILOCF plus one day tour on West Coast with dolphin watching offered by Mr. Seyom Rangasamy, Director of Travel MyMy.com. Cash prize 3,000 rupees offered by MBC. The second runner-up prize goes to Miss Vimani Munisamy.
The prize will be remitted by Mr. Devan Kupusamy and Mr. Eve Cham Kangblong, MBC board members. Cash prize 2,000 rupees offered by Mauritius Tamil Temples Federation. Cash prize 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Cultural Center Trust. Shield offered by l'Union Tamil de Maurice. One book and one shield offered by Tamil Speaking Union. Cash prize 1,000 rupees offered by Tamil League. One day tour to ILUCF and one day tour in the West Coast with dolphin watching. And one weekend for 2 persons at Blue Lagoon Hotel, offered by Mr. Seyom Rangasamy, Director of Travel MyMy.com. One bouquet offered by Malini Floris. Cash prize 10,000 rupees and one trophy offered by MBC. Ladies and gentlemen, we are left with 2 finalists, so we request them to move forward, please. A suspense. Any guess? The first runner-up is Rajendri Kutten. We request the Director General of MBC, Mr. Danjay Kalikant, to offer the prizes. Cash prize of 3,000 rupees offered by Mauritius Tamil Temples Federation. Cash prize 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Cultural Center Trust. Shield offered by l'Union Tamil de Maurice. One book plus one shield offered by Tamil Speaking Union. Cash prize 2,000 rupees offered by Tamil League. One day tour to ILOCF plus one day tour on the West Coast with dolphin watching plus one weekend for 2 persons at Anari Hotel Flic en Flac offered by Mr. Seyom Rangasamy, Director of Travel MyMy.com. One bouquet offered by Malini Floris. Cash prize of 15,000 rupees plus one trophy offered by MBC. Ladies and gentlemen, the suspense is over. And the winner of today's competition is Mr. Payandi Kovilan Gaisamy. We request Mr. Claude Narain, Chairman of MBC Board, to remit the prizes. One return air ticket Mauritius Rodrigue Mauritius and one trophy offered by Mauritius Tamil Temples Federation. Cash prize 1,000 rupees offered by Mauritius Tamil Cultural Center Trust. Shield offered by l'Union Tamil de Maurice. One book and one shield offered by Tamil Speaking Union. Cash prize 3,000 rupees and one shield offered by Tamil League. One day tour to ILUCF, one day tour in the West Coast with dolphin watching, and one weekend for 2 persons at Movenpick Hotel Bellhomme. One air ticket Mauritius, France, Spain, and one weekend in a 5 and 1 week in a 5-star hotel in Spain offered by Mr. Seyom Rangasamy, Director of MyMy.com. One trophy offered by Mauritius Glass Gallery. One bouquet offered by Malini Floris. Cash prize 25,000 rupees and one trophy offered by MBC.
Ladies and gentlemen, our thanks go to all the participants, to our guest artists, to our jury members, to the Sargam Orchestra. To the chairman and members of MBC board, MBC management and MBC staff, to the Tamil Temple Federation, To the Mauritius Tamil Cultural Center Trust, to the Tamil Speaking Union, l'Union Tamil de Maurice, Tamil League, to all our sponsors, to our charming hostesses, the police, IGCIC, to all those who have contributed in the making of Tendrale Varga one way or the other. congratulations once more to Mr. Kovilan Payandi. Would you like to say a few words about this competition? To start, I am very happy. I thank all the audience and the members of the juries. And also, I dedicate this song to my wife and my children and all the families and all the people. Thanks you. You are the star of 2012. Did you expect this success? No. I am not expect, but it is a team. So Okay, congratulations once more, Mr. Payandi. So we would like to hear your song. thank you. அழகே பொண்ணுமணி சிரிச்சா வெள்ளிமணி
நன்றி, வணக்கம். வணக்கம்.